College alongsi kachevoi. Amat alangliphan ha Ronghang Rongbong pondetsi alangliphan hadaksi kephlonglo. Recho arongsi phlongthulo alangliphan. Lasi ilitum Karbi a-tradition, Karbi a-history, laheihui ke chechinirep nangji. Laheihui along loksi ilitum Karbi history, Karbi aburonji, Karbi aphurkimo ke longponji. Mo aphi sita. Lasi lo sar-eng sar-eng atum aphan ke lam ta arjudun serak titi nangji, recording dun serak titi nangji. Alangliphan ka-recording dun thekthe apotlo ajahak alam. Pini dia si neliphan si nangkarjuthu. Neli aphrang arjudun-etlo amatsi neli hala kitap ketok along ta tokpon apot jo. Lasi halaso along pen pensi non a-history ta longthulo. Lasi pini ilitum ta kachetong ke Lumjong Ingti Kathar, alangliphan, alangli sarpi amen ke Katharpi Inghipi. Katharpi Inghipi. Alangli sarpi amen ke Katharpi Inghipi pu pukok atheke amen chi abang ke Katharpo apiso lo. Lasi Katharpi Inghipi. Nelitum Kathar atum ke lason titi. Kathar chotche non Ronghang atum ta hala Recho apiso aphan ta Ronghang sarpi pusi kepu. Abinong ke Ronghang kali, Teron arokok. Muthe Recho abang Ronghang apot masi Ronghang sarpi pusi lason thakthak. Til alangli sarpi amen ta Kathar Inghipi, Inghipi Katharpi pusi kedo. Lapen asarbura abang ke lake Long Kathar pulo, neli pesar. Netum aphu atum korte abang kethom do, aklengsi abang lo Long Kathar ke. Neli po abang ke Basa Kathar abang ke